zoo na, nyob rau nej txhua leej txhua tus. Tsis no ces npau suav wb tawm tuaj pais yuav qhov tshuaj rau pog noj thiab tuaj mus nqa npau suav ces khaub ncaws xav koom niam hlob yuav na. Kuj yog tias ces no ces ob hnub ib mus txiav pem xeev ces wb los ua ntej lawv txiav tsis tau laib ces lawv txiav laib ces lawv muab xa tuaj rau wb yom. Ces mus saum tsev pais yuav tshuaj rau pog, pog tsis tshua xab npais ces tuaj ntawm lawv lub dab tsi, cov tsis pom tsis tseeb lub no. Ces tuaj yuav qhov tshuaj na, thiab wb tuaj mus nqa ces khaub ncaws puag tod. Nej sawv daws nrog wb pais na. Hnub no ces pog lawv kuj los ntawm tsev no ces lawv hais tias lawv mus tim ib pliag seb lawv yog tias lawv ua hauj lwm tiav ces ntshe lawv nco qab mus xeev khuam, yog tias ho tsis tau tiav los mam rov qab los tim wb dua na. Ces wb tias kom lawv pais ib chim txawm tiav los kom rov qab los tim wb pub ib hmo tso mam pais na. Ib chim pog lawv pov los na. Tau peb hnub no ces tsis tau mus dab tsi os, nyob tsev xwb ces kuj yog tias wb xyaum xyaum nkauj. Ces kuv tus hlub wb yuav laib txoj nkauj kuj zoo kawg li na, nej npaj siab saib. Ob peb hnub ces yuav thaij kuv tus hlub nkawd hu na, txoj ntawd mas zoo kawg li os. Tiam sis mas kuv tsis paub tias tsam ces ho muaj ib co lawv tsis nyiam xab tais nkauj ntawd, tiam sis mas xab tais nkauj ntawd mas cov hluas lawv nyiam ntau xwb. Kuv tus tub wb muab tso pw nram tsev nws tsaug zog. Kuv tus me ntxhais, kuv tsis paub xyov yog nws puv tuaj ua los xyov cas txij thaum nws mob raws plab ntawd na zoo los ces tau hnub no nws kheev noj mov kheev noj mis ces nws ces lub ntsej cia o o. Yog nej saib zoo ces nkaus tsis pom o, tiam sis mas koj mus saib ze kiag nkaus tawm cov me nyuam pob me me zoo li pob sov. Koj saib koj tsis pom, koj xuas kiag no mas ntxhib ntxhib tsawv ntawd ces ob no kuv tus tub qhov mob wb xyov yog ua cas li. Phob tias phob ho tsis tshua, phob ho raws raws plab thiab no ces yuav cov tshuaj no rau phob noj na. No yog plaub daim, txiv yawg no yom ces lawv muab plaub daim no los raws plab los noj no. Lawv muab ntau luaj. Koj tias cov laus no pom. Cov laus no, cov laus mus raws plab mas sab. Cov hluas, nej mas tseem tsis qhia no, cov laus ces raws ces sab ces noj cov laus. Zoo tsis zoo tsis paub. Nqa khaub ncaws na, zoo siab tshaj plaws. Khaub ncaws los txog lawm ces tuaj nqa ces khaub ncaws xav koom no mus txog kuv muab sim rau peb saib os, kuv yog xim dub, xim dub yom. Siab tshaj plaws niam hlob, khaub ncaws los txog lawm. 8 moos 30 thiab piv 5 moos 30. Ub, lawv los tuaj txog, los tuaj txog xwb los. Tej los txog. Ces muab sawv pem nqa los, zoo siab kawg nkaus na ua niam hlob tsaug ntau ntau, niam hlob tseem txiav ib co khaub ncaws rau kuv tus hlub thiab os. Khaub ncaws no mas kim kawg nkaus li na. Ces nws cov khaub ncaws kuj yog wb me tim ub ko txiav thiab wb niam tij thiab niam hlob nej sawv daws pab txiav na. Tsis tau txog, cas luag luag. Ub, hnub no mas laus tas li os, sov dhau ces sov, nyob teb chaws sov mas laus saib sai. Tau txog. Xyov txog tsis tab sis mas hnub xis los niam. Los tsis tau txog xwb. Hnub xis mas koj tsis nyob qab saib, koj rov qab nqa peb hnub tod. Txog. Txog tiam sis nws hnub xis nws nyob hnub tod. Koj tsis saib me. Plaub tsib plaub. Xa tib hnub ob qho khoom no xa los xeev khuam los yam nkaus. Ua qhov khoom xa xeev khuam thiab. Xa los xeev khuam los yam nkaus. Es qhov koj yuav ntej no Hmoob los Nplog? Ntuj txiv tsis tau dua sav. Lub xov tooj nqa khoom ntawd tab tom ntoo cw sav thiaj li twb. Ntshe cov txiv ib xyoos txi ob lwm ho. Yog koj saib thaum ntawd tam no twb tsis tau txog ib xyoos twb txi ob lwm. Tsis txawj tag li. Tsis yog nws txawj tag kawg tiam sis mas nws txi ob lwm, ib xyoos txi ob lwm. Tej nplog tej txiv qaum ces txiv yeej tsis muaj caij. Tej txiv nkaus taw los tej tsob ces lub caij no twb pab pawg txiv txi. Lub ntuj xav quas lug. Tsis muaj txais teeb huab li. Tab twb los nqa ib qho khoom los tab sis mas coj koj saib npe no. Cov me lawv tsis muab ntim rau lub tsho ntawd thiab tsis laib lub ib, laib ob lub. Cas lawv tsis ntim rau hnab ib. Tej xab deb lawv tsis ntim. Pais mas rau saib tsam nws lub xab lawv yam. Saib. Kuv kiag xim. Cov ntaub rau. Hais lawm, hais rau koj pais sim peb saib yom. Txog tsev, txog tsev kuv muab sim rau peb saib saib zoo li cas na, muaj ceev kawg li. Los txog lawm no, yuav los sim khaub ncaws rau peb saib. Mas maj pom nws ces khaub ncaws tas tas li lawm, laj tos txog tsev kawg. Ub, cas kuv txoob pom tsaus ntuj. Los txog muab sim rau peb saib saib zoo li cas na, zoo nkauj. Ntseeg lawm peb yuav tsum zoo nkauj tsis txawj li. Tuaj vaj rau koj lawm. Ces no thoj sim khaub ncaws. Los sim, txiav tau lawm na. Sim ris kiag. Ub, hais tiag, ub, zoo nraug ntxiag ntag. Ris tuag npoo ai. Nce tab laj xauj. Yuav kub, yuav kub, nas khaub ncaws tuag npoo ai no na. Ub, hais tiag, ub, zoo nraug tiag li na. Ub, ua tib neeg nyob zoo nraug ntawm ces khaub ncaws tiag li os. Koj hnav koj rau koj zoo nraug zog li tiag. Hnav kiag tsho ces haj zoo nraug. Hais tsis, kuv twb hais koj tias ntawd txiv zoo. Hnav yom, sim ua lawm. Ub, zoo nraug tiag. Ub, cas lub tsho ntxhais laus tsis yog na. Ntuj, kuv nka kuv tsev tias ub hais kawg mas. Txawm yog kuv tias cas twb tsis hais cuag lub xim liab. Lub xim liab ces koj hnav li no zoo nkaus koj hluas hluas. Khwv ab kaim. Khwv kaim, khwv kaim hnav tsho loj. Cas yog no khwv yam thaub, khwv yam neeg tsim txiaj, khwv yam neeg muaj hwj chim. Ib yam nws ib txiav khaub ncaws cov laus hwb ces nws xav tias koj laus. Plab zais. Tab tom haib. Yog kuv thaij duab koj na. Ua nraug tiag, ua cas zoo nkaus lub tsho koj txiav lawm ib nyuag loj zog lub liab yom. Koj sim muab ua koj li. Ib ob peb peb. Ua nraug kawg. Ua tsaug rau niam hlob, yog tus nyob sab tim ub niam hlob xa nyiaj los txiav rau kuv hnav na yom. Es zoo siab tshaj plaws rau koj tus ua niam, koj tseem hlub wb thiab tseem hlub hlub tag nrho tsev neeg, koj twb yuav khoom ntau ntau tshaj plaws rau peb tsev neeg thiab. Koj tseem rov qab los xa nyiaj rau kuv txiav cov khaub ncaws xav koov rau kuv thiab na. Zoo kawg tshaj plaws, kuv nyiam tshaj plaws li. Ces no mas ces koj haib haib kaj siab lug yus mus qhov twg los yog nqa me nyuam los tsis muaj qhov li cem ceev yus tus kheej. Thiab ua tsaug tshaj plaws rau me tim ub thiab niam tij nkawd kuj txiav txiav ib leeg txiav ib ob peb ce kuv thiab, tab sis me cov me txiav thiab cov sponsor lawv txiav ces txiav thaum kuv yuag yuag, thaum kuv tseem nyob pem Xeev Khuam ces ib co ces txiav thaum nyob pem, tab sis yeej tseem hnav laib kawg, tseem hnav laib kawg thiab. Niam tij twb txiav tau ib ce xim liab liab rau kuv zoo. Hnav tau rog pib kawg. Hnav koj twb tsis nom. Cas tsis muaj ib txoj saw kuv cuav loj loj koj coj. Zoo li kuv, zoo li kuv. Ua cas koj hais koj phim hais kawg. Khwv nom phaj kawg. Lam dag koj. Sim daws khaws no. Hais kawg, kuv saib qhov nws txiav khwv khwv thob los no yog ob sab npab na, rau rau xub pwg nkaus, txiav laib nkaus laus laus ho koj lub liab ces nkaus hnav laib hluas hluas. Muaj hnub nyoog tsim txiaj kuv hais. Zoo nraug tiag. Cuag peb Kaus Lim. Cuag keeb kwm tus kwv. No ces hais tsis zoo nraug tsis swb leej twg. Hais tsis tus neeg.